Ano? Oh. Mga kasangkayan, mga igkasi ko Waray, magburublig kita, aton ini pride. Sa kaliwa. Travel, I'm Mike from Samar Traveler. So, ngayong araw ay andito tayo ngayon sa Barangay Cantongtong. Okay, andito tayo ngayon sa Barangay Cantongtong upang tuklasin natin ang isa sa mga produkto ng Barangay Cantongtong. Okay, aalamin natin kung ano yung proseso at kung paano nila gawin ang paggawa ng pinyato. Okay, guys, halina't samahan niyo ako at puntahan natin ang bahay na kung saan ginagawa ang pinyato. Pupuntahan natin yung isang bahay para makita natin kung paano yung process ng paggawa ng pinyato. So, inimbitahan tayo ni Sir Josel. Pinuntahan namin 'tong bahay na 'to. Kasi dito daw gumagawa ng pinyato dito sa Barangay Cantongtong. Okay, pasukin natin, guys. Okay. So, dito sa kubo na 'to, ginagawa nila yung pinyato. Ini, sir, nakakuan na hiya, nakabulad na ini? Or Ginani ito hiya uga nga among gipapalit. Ah, kung Para ready to pagsanlag na la. Kay an, may-ada hini hiya hilaw. Magbibinulad ka pa. Okay. Oras hin may order. Kung apurado, kung masiring nga ma-order buwas dayon, unya ya kuno. Maiha pa, mas maupay an gidaan na hiya uga nga among gipapalit. Kay hadto napalit kami, may mga panit pa. Oo. Maiha. Kasuray naman yana, kabataan niya napasuhol, pamarot. Wifi na. Gawa, sugad na lang. So, ini daan, gidaan na ini hiya uga. Oo. Pero sasanlagon pa ini katapos niya pagkuha. Oo, gad. Kamo ini hiya, guys, oh. Kasi pagsanlag hini para kuan mo na luto na gud hiya. Naggagawas kami hiya hini hin pira la ka bug-os, hin papahagkot. Tas pag madali na mapanitan, madali hiya mapanitan, ini mapas-o pa man. Pag mahagkot na, madali mapanitan, tas imo titilawan, pag maragumo, hahaunon na. So, an siya ngay-an ito an sikreto nga kung kay ano, papreho hiya. Paprehas an kaluto, balanse. Oo. Tapos among ginbubulad. Gamay sirang gagamit an lumusot. Tapos pwede pa gamiton. An, bali, an lumusot didi han hini nga iyo ag-agan. Asya an amon. Amo an gagamiton pagsanlag didto. Okay. So, sugad ngay-an hito an proseso an pagsanlag, ano? Oo. Diri la ngay-an sanlag nga pagsanlag la. So, pagkatapos hini nga pagprito, amo na ito hiya, asya ito ginhihimo na namon, pupuntohon na. Paano kung diri magmaragom? Kay di man nimo ito hahaunon samtang diri hiya maragumo, diri luto. Oo, didto, matesting ka talaga didto. Didto pala, antes haunon, nagpapahagkot na kami hini hin pira ka bug-os. Kay danay man ako't nagsasanlag ito pag may trabaho hiya nga iba. So, amo ini ani? Oo. Aw, ini. Ini. Aw, ito hilaw ito hiya. Aw, hilaw adi. Oo. Antes namon liwat sanlagon, amon ito linain-an, may-ada ito hiya mga buka-buka. Kay pag di mo ito hiya gintanggal na mga buka, ngada't kaluto hini, dunot na ito, ay, tubod na ini. Tubod na adto. Mga tubod na an buka. Ah, okay. Pero kung mabuka hiya nga dinhi, pagparot na, okay la. Oo, okay la. Ito nga mabubuka. So, kinahanglan gud ngay-an. Pero antes kinahanglan, pag ginsanlag namon, ginpipili namon gidaan an mga buka. Linalain pagsanlag. Oo. Oo, malain na an rasa. Oo. Amon ito hiya tinatanggalan hiton mga tubod. So, katapos pagsanlag, pipilian, paparutan, katapos pagparot, pipilian an mga tubod. Tas tataphan. Tataphan. Kay may ano man hiya. Tas pinyatuhon na namon. Pinyatuhon na. An paghimo han pinyato, katapos hini, an ginaano man? Magtutunaw hin asukar. Asukar. Asukar la. Oo. Binder. Pinaka an arnibal na niya. May-ada liwat ito hiya kuan, pag bagan palasik na hiya. An gayari nga asukar, busag? Pula. Pula amon. Pero diri as in nga pula. Light brown. Light brown. Oo. An maupay nga klase nga. Refined, light brown, refined white, refined. Oo. Asya an amo ginagamit. Okay. Tas tubig la, tungang baso, asya la. Waray iba nga iba nga kuan, halo, waray. Halo na. Mani gud la hiya, asukar, tas tubig, asya la. Tas asya na ini nga. So, tas puputson na namon hini. Asya, kami didi hit mga orderan hito, hit mga para ha Manila. Tas an gindideliveran namon ha grocery. Catbalogan na. Kun dinhi tikang mismo hiyo pumalit, napira man niyo? Ano, ginatos? It amon pag-deliver? It iyo pagkakarawat order. O pagbabaligya niyo, ginatos? Diri, iniihap-ihap la. Pinutos, by pieces. O, by pieces siya. It usa ka pack, pira ka pieces it sulod? O, lima la hiya. O, lima. Oo. Tapos amo akon ginre-retail, pag didi pa ha amon, unom ka bug-os. 100 hiya. Unom, 100. Oo. Ha mga grocery, it deliver namon 90 la ito hiya. 90. Oo. Hira na bahala didto. Didto ha ira, 120 na ada. An unom ka bug-os. Tas sa mga pasalubong center, asya gihapon, 90 an akon pasa ira. Hira na la an napatong. Pero di man dako an irang patong para madali la mahalin. Ito iyo production hini. Sa usa ka semana, nakakapira kamo? Pag may order, sige ta mahimo an season gud namon hini October ngada ha January. Tas March ngada ha May, June, sugad hito. Season gud ini namon. Sige, sige kuan order, danay ngani diri na namon kaya, eh. Kami man la liwat hini duha nagkukuan. Kamo nga Oo. An mani, di kamo nagpoproblema an mani? Nag-hire kamo, te? Hin ano? Diri, kami la. Oh, may plano na, may plano. Padi, yana panahon, kinahanglan mo man ining kamot. Tas it amon kabulig didi, akon mga anak, asya la, bulig namon. Kaya man namon. Kanang pamilya gud la nga kuan, ano. Di kami nagkukuan kay. Ano pa kay padayon niyo nga tradisyon paghimo, no? Kanan iya. Ano, maaram gihapon maghimo iyo mga anak ini? Diri, kami la. Nabulig la hira pamutos. Waray, amo, waray pa, waray nira ada plano pa. Kapag kaya na la ito, oo. Kakaron, kun diri maipasa. Pero maaram man hira, nakita man hira it amon trabaho. Pero kinahanglan ba din, pagputos han piñata, kinahanglan gud papel? Oo. Diri pwede iba nga wrapper. Diri. Kay nag-ano kami, nagpurbar. Maluya an palit. Kay diri kuno, kuan. Diri nabilin an papel, ano, pagpaparot. Mas maupay. Papel ini, ma'am? Bond paper? Bond paper. Nagpurbar kami hini han kuan, an cellophane hiya. Di ba an, ano ba niya hini? Pero kung kumita ko, ginaano pagtabas? Oh, siya man la ini niya. An luto na. An luto na. Ah, oo. Oo. May-ada kami ito sukulan para magpapreho. Oo. Ano ito, siya nakaroon, di ba, makita. Ha Calbayog, usa man la an dideliveran naman hini, babagsakan ha Justmar. So, ini iya pamamarutan na ini tanan. Oo. Tapos tataphan, tas puntohon na naman. An pagbutang han arnibal hini, ha karaha o ha kaldero o ano? Karaha adto. Karaha. May discount kami niya na, kay nagparot. Tapos usa ka order, usa ito, usa ka lamisa, usa ka punto. Usa ka order. Usa ka kilo nga mani, pira man nga nahihimo? Kumbaga estimate niyo. Upat, ini 4 ka kilo, usa la ito ka punto namon. Usa ka lamisa. Tas an asukar hito, 1 ka kilo hin, an 1/4 tutung-on. 1 ka kilo sobra. Kay kuan man hiya, 16 ka gatasan ito hiya. Ini nga salmonan. Salmonan. It sugad hito. So, 16 ka salmon ini ya. Ini ya na nga adit abaniko. Ini nakulop, packing na ini. Yana, mahuman la adto pagsanlag. Mahuman na yana adto. Pagkuton la ini tas puntohon na namon liwat kay may order para buwas. Ito 4 ka kilo, pira ka oras ito nga tanan trabaho? Mga usa ka, ini nga usa ka huruma. Mga, asya na ini, 4 ka kilo. Upat. Usa na ito namon ka lamisa. Paborito nga pasalubong basta nakadto ko Cebu, akon kapaturan. An sa ini nira paborito nga uya, an kuan ko, no. An mani nga matam-is. Oo. Ay, tatakyaban naman la niya, no? Ha? Tatakyaban naman la niya pag Diri pa, kukuanon pa ito. Pipilian pa ini. Otrohan pa ito. Otrohan pag? Amo ito, tigdaon man ito namon, susulod ito ha sako. Usa la ito ka butang didto ha sako. Tapos, Ambot mo pa ini padisander. Oo. Adaw. Malaksi, malaksi pagparot. Kasi ito yat ko. Malaksi pagparot. Sa bakal bayog, labi na an mapinit. Muda sumsuman, ano? Ayun. Haw, usa ka sanlag, tay, mga pira ka gatas. 18. Para ito problema. Alas 4, ura-ura. An sini na asukar, sir. Ginluluto yana. Ayun, so yun guys, ano? Bangin kamo magpakiana about an table. So, an table is malimpyo po ini hiya. Amo talaga ini nira, tikang kahadto, amo talaga ini nira gingagamit paghimo hin pinyato. So, before hira naghihimo, ginlilimpyahan ini nira. Ginahugasan ini nira hin maupay. Ginbubulad pa ini hin adlaw antes gamiton. Bali kuan ini hiya. Amo in hurmaan, ano? Hurmaan ini. Para paprehas an kadagko. May-ada na hiya guide. May-ada mga guide an rigid. Kun makikita niyo. Kun makikita niyo, may-ada mga bagis didi, oh, may mga sukol. May mga sukol, oh. Pati an didi ha ligid, may mga sukol ito, ira. An pag-slice. Pagpilipig. Paggiling. Pulso. Trabaho talaga. Oh, diri gud la basta-basta liwat, ano, an paghimo han pinyato. Tapos ini, kada sukulan, ihapon pa man ito, kumpara ka man. Kumpara ka man, eh. Oo. Ba, di mala. Ano pa na, ano? Pamati ko, pagsira na lang kamo, kuno. Inihapon pa. Ihapon pa, ano? Tuhay liwat. Bulos ko. Yun na ini. Bulos na. Yan na. Ano? Tirado na gud man na si ate kuan ito, tawag ini, Maghamis. Maghamis, magplantar. Kay di na kinahanglan level. Oo, siya ani, kay ini nga anit magmason. Grabe. Lalaki, wala di humatay. Oo, ano, usa ka kuan, sakto lang sukulan, ano? Gin-ihap kanina, kumpara nga man, eh. Sakto, sakto gud na. Gatasan kanina, gin-ihap kumpara ka bug-os nga man, eh. Inihap man ini. Ini? Oo, kay magsobra ngani, malulugi daw. Usa ka sugad ini, 4 ka kilo. Mamay. Tapos papukuan ng pison. Nagyanan ang pison. Construction, tay. Para di na pag hadto, ana amo gamit kamot la, magpaso man diri amo nga. So, may dara roller liwat. Naghimo kami hini nga para plancha. Galing, ah. 13 pala iya edad na pala. 13 pala an edad ni tatay. 13 pala an edad niya, hiya na nagpinyato. Eh? Kay 12 ka pa man la, di ba? 14 na. Ako. Diri na, diri na pwede. Pero pwede ka na kayo din, tay. So, amo na ini an kuan. Amo na ini an pagkat. Pagkuan, pa-slide kun diretso la. Okay. Adi na la hiya, pira na la hiya. So, an siya ngayan ito. Ano? Mga kasangkayan, mga igkasikuwaray, magburublig kita, aton ini pride. One shot, one dream, six hearts, one team. 'Cause we walk through the streets when we hit it to the beat on the Hollywood scene.